Pada siang hari ini kita akan melakukan panen khususnya di Kabupaten Sanggau di Provinsi Kalimantan Barat, yang menunjukkan bahwa di Provinsi Kalimantan Barat khususnya di Kabupaten Sanggau tiada hari tanpa panen dan tiada hari tanpa tanam. Untuk itu panen kita mulai. Baik Pak, Bapak dan Ibu, kami mohon angkat padi yang telah dipanen. Buat para media, silakan untuk mengambil gambar. Udah media? Belum Pak, angkat sekali lagi Pak. Pegang lagi padinya Pak.